Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма боху, мархи бутт денбинарг мила валахь, дийнахь марханаш кхабарций а, буьйсанна таравихьаш дарций а, тахӀажжуд ламазаш дарций а. И болх бинарг мила валахь, цуьнан къинош Дала гечдийр ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу мархи баттан кхо дакъа декъча, 10 декъош декъча, 10 деношка декъча, кхоалгӀа дакъа оцу хьалхара шина декъел а деза ду. Оцу кхоалгӀачу декъангахь вай кхин чӀогӀа къахьега дезаш долу вай, оцу кхоалгӀачу декъангахь уггар чӀогӀа гӀелла вай. 1000 баттахь ахь динчу Ӏибадатал а дукха Ӏибадат доккхуш ду ахь, Лайлатул-Къадр буьйсанна хьо нисвеллехь. Уггар лахара барам, хьо кхин буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш вац, хьо маьждигехь иӀтикаф деш вац, уггар лахара барам и Лайлатул-Къадр буьйса лаца хьо таравихье веача, ахь имам валлалц, имамца таравихь дича, оцу буьйсанна и Лайлатул-Къадр нислахь, оцу юкъа нислур ву хьо ма боху вайга. Вай а паргӀатдевлла вай. Цундела мала-мало, Дела реза хуьлуш.